Sij hawm no ces yog los txog qhov xub thaib, ces sawv daws kuj pom zoo hais tias sau cov xov tooj li 20 hnub seb lawv cov siab cov ntsws puas pauv los yog sawv daws puas ho taab cai kawm qeej thiab kawm ntawv na. Ces txhua leej txhua tus kuj hais tias pom zoo no. Nej sawv daws sob pom zoo los tsis pom? Lawv muab los ntawd na. Ib lub. Ib lub. Muab no dim lub na. Lub no yog Koob Meej lub na. Txiv ntxawm, txhob twm ntawv mas yus twb hais tau pab tij pab pum na. Kuv txiv, nqa los. Ka lab los yog tuaj sau nej cov los pab. Txiv ntxawm lub. Tag kis nej mam tuaj nqa nej cov tseem ceeb. Txiv ntxawm lub na. Tsis paub os, cov xov tooj no. Ua li los tau mas. Tus ni koj lub ne ua cas? Peb yws li 20 hnub nkaus xwb. Ua li mas, kuv yeej live xov qhov no huv tib si os. Ces lawv tsib lub na, tsib lub. Lub thib ib yog npam dis lub na, ces ib lub yog Npis, Npis koj lub yog lub liab liab no yog, lub no lev lub yog, lub no yog lev lub los. Dis lub yog lub no, dis lub na, dis lub mas yeej yog lub kim thib ib li na. Plaub mwj na. Lub no le tiag lub? Oppo na. Oppo tsis ntxawg lub na. Ces lub Samsung no ne, lub no ne, lub nyim. Koob lub na, lub tawg ib qho me me no. Nws paub na. Nej, ces lub no le tiag lub ne, lub, Npis lub yom. Nej qhab mais tsawg hnub? Cov no na, nej yuav ua neeg zoo na. Tsawg hnub? Ces tsawg hnub? Tsawg hnub? Tsawg hnub? Nej hais sob. Thaum twg pom tej tsis txiaj lawm yom? Kuj tsis yog yuam na, qhov no na, nej txaus nej siab thiab na. Ces yog li ntawd no ces uas nkawd ob tug kuj ua tsis kam los kuv kuj tsis yuam. Ces yog li ntawd uas koj lub ne, Pob Tsuas? Koj lub ua cas os? Los. Ces yog li ntawd ces uas los nyeem nej tsab ntawv. Hais kom nrov. ທ່ານພໍ່ແມ່ ປູ່ຍ່າເອົາອາ ໄດ້ເອີ້ນບັນດາລູກຫຼານທີ່ມີຊື່ດັ່ງນີ້ ມາສ້າງບົດບັນທຶກກ່ຽວກັບການຮ່ຳຮຽນດ້ານຮີດຄອງປະເພນີ ແລະ ຮ່ຳຮຽນໜັງສືຢູ່ໂຮງຮຽນ ມີຊື່ວ່າ ທ້າວຫຼີຫວ່າງ ສອງ ທ້າວຈົວຫວ່າງ ສາມ ຫຼີຫວ່າງ ສີ່ ປໍເຢຫວ່າງ ຫ້າ ໝອງຊົງ ຫົກ ກອງແມງຫວ່າງ ເຈັດ ຊົງກໍຢ່າງ ແປດ ສົນໃຈຊົງ ເກົ້າ ເຢີຫວ່າງ 10 ສັງນີວື 11 ເຊັງຊົງ 12 ສີຊົງ ເຊິ່ງປະກອບມີ ໜຶ່ງ ພໍ່ເຖົ້າ ແມ່ກໍຫວ່າງ ອາຈານສ້ອມແປງເຮືອນ ສອງ ພໍ່ທອງສີຫວ່າງ ສາມ ພໍ່ກະຫວ່າຫວ່າງ ແລະ ແມ່ກະຫວ່າຫວ່າງ ສີ່ ອາຈານເຊັງຫວ່າງ ຫ້າ ຄູ ສີ່ ອາຈານເຊັງຫວ່າງ ຄູສອນເຄັງມົກ ຫ້າ ພໍ່ເຫີຫວ່າງ ຫົກ ອາຈານສີສະຫວ່າງ ສຸຕະ ພ້ອມດ້ວຍໝູ່ຄູ່ Nyeem kom nrov nrov. ການສ້າງບົດບັນທຶກ ເຫດຜົນທີ່ຂຽນບົດບັນທຶກຄັ້ງນີ້ຍ້ອນຈາກລູກຫຼານຈຳນວນດັ່ງກ່າວ ຜ່ານເປັນຄຳສອນຂອງພໍ່ແມ່ ຄູ An kom zoo. ຄຸນນາງ ຄູບາອາຈານ ຄູບາອາຈານ ໄປຮຽນກໍບໍ່ຮອດຄູອາຈານ ກັບບ້ານກໍບໍ່ຮອດເຮືອນ ຫຼິ້ນໂທລະສັບ ຫຼິ້ນເກມ ບໍ່ເຮັດວຽກຊ່ອຍພໍ່ແມ່ ຕົວະພໍ່ແມ່ ຕົວະເກີດ ບໍ່ປະຕິບັດຕາມຄຳແນະນຳຂອງພໍ່ແມ່ ຕໍ່ກັບບ່ອນຜິດທີ່ປະທານຜ່ານມາ ພວກເຮົາເປັນລູກຫຼານຂອງພໍ່ແມ່ ປູ່ຍ່າເອົາອາ ເພາະປະຕິຍານຕໍ່ພໍ່ແມ່ຄູອາຈານດັ່ງນີ້ ຈະປະຕິບັດຕາມຄຳບອກສອນຂອງພໍ່ແມ່ ຈະສືບຕໍ່ຮຽນໜັງສື ແລະ ຮຽນເປັນຕາມແນະນຳຂອງພໍ່ແມ່. ສາມ ເຫັນດີມອບໂທລະສັບໃຫ້ພໍ່ແມ່. ສີ່ ຈະເຮັດສິ່ງທີ່ຕໍ່ພໍ່ແມ່ ແລະ ໝູ່ຄູ່ຮັກແພງຄືເກົ່າ. ຫ້າ ຖ້າບໍ່ປະຕິບັດໄດ້ຕາມຄຳປະຕິຍານດັ່ງກ່າວ ແມ່ນໃຫ້ພໍ່ແມ່ປູ່ຍ່າເອົາອາລົງໂທດຕາມກະທຳຜິດຕໍ່ພໍ່ແມ່ ແລະ ບໍ່ໃຫ້ພໍ່ຊ່ວຍອີກ. ດັ່ງນັ້ນ ຈຶ່ງຂໍຮຽນບົດບັນທຶກສະບັບນີ້ ປະຕິຍານຕໍ່ພໍ່ແມ່ປູ່ຍ່າເອົາອາ ຂໍເປັນລູກຫຼານທີ່ດີ ແລະ ເປັນຫຼັກຖານໄວ້. ພະຍານພໍ່ແມ່ ລາຍເຊັນຜູ້ກ່ຽວ. ເຊັນໄປ ເຊັນ. Lus Nplog xwb kuv paub tsis khav hais tias tiag lus Hmoob pem na. Mloog. Xees xwb mas, Xees. Yog nyob ko nej cov niam cov txiv los ua, los nrog Xees tso. Xees xwb mas. Cov nej yeej yog xib hwb tus a cas tab sis mas Xees nej qhov tso peb cov niam cov txiv mam los xees peb qhov. Zaum no peb cov license poob hauv nej no mas tsis dog dig na. Nej cov neeg zoo mas cov ntawd seb nej cov license Phu Kiauj. Tus thib ib ntag na. Muaj plaub tug Hmoob Xyooj xwb, ib tug Hmoob Vwj, ib tug Hmoob Yaj xwb. Tus no muab hais tseem yog Hmoob Vaj thiab os. No ne, ua Hmoob Vaj Hmoob Xyooj, tseem yog Hmoob Vaj thiab os. Ob tug Hmoob Xyooj na. Niam Hmoob Vaj xwb nkaus na. Hmoob Xyooj yog plaub tug. Koj, peb tug yog. Xees na, tsis muaj leej twg yuam na, nyias xees nyias. Tau pais. Koj tsis sau nej nkaus xwb ho. Txais twb muaj a cas thib ob lawm, nej kom xaiv sau cawv. Ib co tsis sau kom thiaj li paub tau, yog muab sau tas tus no ces nws lawv tias xaiv mas los sau tom qhov phaj nyas na. Npaj no ces ua tiag tiag rau cov me nyuam hluas no, kom lawv kawm ntawv los kawm rau siab ntso ho kawm qeej los kawm kom tau, ua hauj lwm los ua kom laib pub rau peb. Lawv tod, tod. Tsis yog yuam na, sawv daws yeej pom zoo hais tias Aus Thej Aus Vaj yuav ua neeg zoo na. Yog, tiag mas laij nyiaj ntawd lawv twb hais tias lawv mam them nyiaj yom. Npaum li tias kom txog 30 ces npaum li laib no npaum li hais na, npaum li phav ib hlis na. Pauv siab pauv ntsws hlo dab niam thawj hlo twg, dab li peb ua dab thawj thiaj txhawj ua yus lub tswv kawm. Yuav laib ces npaj no na, cov hluas no. Zoo siab tias hmo no lawv los loo lais xees tas ces yuav teeb cais na. Nej tias tsis yog kuv ntxub nej, kuv mas kuv nyiam nyiam yog nej tsis txiaj chim thiab yawm xeeb yog. Tsis xees, tsis xees, xees ua khub xwb. Lawv cov zoo yeej zoo tiag tiag. Muaj plaub tug hauv no ces muab peb muab coj los ua hauv xwb na, zaus ces nej tsis hais yooj yim li na. Kuv ces thaum nej hais kuv tsis teb ces tsis cov kiag hais lawm kuv yeej tsis tau. Tsis hais, tsis hais lus. Tab cais, tab cais kom qhov qus los ob tug ne. Nej twb txawj hais tias nej twb mus pom luag, luag coj peb mus yuav mus tsis faib nqaij xeeb peb peb thiaj faib. Npaj no na, los rau cov phab nyas thiab kuv mam los xee rau ntawm tus phauj me. Ces ntawm cov phab nyas no ces nej cov niam cov txiv sau rau, nej ua phab nyas na kuv mam ua tus phauj me. Ces Nyiaj Kos yog ib tug niam txiv kho qeej qhia qeej huv tib si, nws los xee phwj ua phab nyas na. Tsav Xeeb, Xaiv, koj los ua npej yaaj na. Yog lawv tuaj tom koj no ces koj pab qhia thiab na Xaiv na. Pab no hmo no peb muab lawv ntswj txaus txaus os. Wb los xee ntawm qhov phauj me. Kuv txiv xee rau ntawm qhov phab nyas thiab. Koj tuaj ntawm phab nyas no, cov me nyuam no koj thiaj yog tus nyob tim no kab xis li koj hais lawm. Muaj chob pos pos chob nooj los koj thiaj paub. Kuv twb ua dab neeg tag rau. Koj tsis hais ces Ntsia yus rau hauv ces nws yuav muab yus xyuas ntag hos. Ntsia yus kiag yus. Txiv Nkaj na, los xee ntawm phauj me thiab kuv mam los xee tau. Hliv cov npias uas ib lwm kom thoob plaws yuav cauj no peb haus ua qhov xab luv zoo siab. Hliv las, nej hliv las. Hliv kom thoob plaws, npias xauv los xauv li ho li cas los li na. Hliv las, nej yog hluas las, nej yog hluas las, hliv las. Yus niam muaj npe nyob no tsis tsim txiaj los yus niam thiaj hais tau. Lawv niam mas qhov niag hais lo lus no mas yeej tiag tiag twg lus los ib yam os. Niam yug mas mob niam siab dua txiv ces cov lus phem mas niam tsis tshua kam na, tab sis mas txiv mas txiv yog lem li lub tsheb uas tsis noj. Hliv los peb haus ua kev zoo siab ces uas nej cov hluas txawm ho muaj qee qhov uas ua tau dhau me me los nab nyub npais rau nej thiab. Peb cov niam cov txiv hais tau lo twg ho tshaj zog deb zog los nej ho nab nyub npais rau peb thiab, vim peb ntshaw kom nej zoo dhoo lawm. Hliv las, hliv las npaum li, hliv yog npias kom thoob plaws rau cov khob no. Kuv mas, kuv tus laus dua ces kuv yuav hais li kuv hais. Yog hais tias hais yog lawm no ces txawm niam hais los txiv yuav tau ces koj niam ho tau hais ntau los neb yeej tsis yog. Ho yog txiv ho hais tau ntau es neb ua tsis yog txiv hais no los niam yuav tau tias kom koj txiv cem ua no neb txhob ua li no, txhob ua li, es koj txiv tsum no ces yuav li no no ces txiv zoo siab thiab. Cas koj pheej yuav mus cem tej me nyuam tas npaum no ces txiv pheej thiab. Tab tom hliv npias los yuav haus ua qhov xub thaib na. Tau muab cov no ces tais cia xwb ntag na, cov xov tooj no. Tus mas kuv pom ntsej muag luag tos Pob Zeb thiab koj thiab Pob Tsuas nej luag tsis laib li, pom ntsej muag luag ntxhi na. Me muab hnab ya los ntim lawv cov xov tooj. Ha, muab, txhob mas peb haus tes no, muab hnab ya los ntim, ntim ib lub ib xab, ib lub ib xab. Ha, kuv muaj chaw tso zoo li zoo. Muab hnab ya los ntim, me, ib leeg ib lub ntim cov hnab ya no. Tuam heev na, nyob hauv tsev xwb tsis ua cas. Txhua puas yog? Los peb ua zaum, zaum ua ke haus. Na, hmo no yog ib hmo tshwj xeeb tshaj plaws, hu cov niam cov txiv los yog cov laus tuaj nrog nej cov hluas sib tham, xws li nej cov tub los yog cov kwv, los yog cov txiv ntxawm txhua leej txhua tus. Tsis yog peb cov niam cov txiv ho yuav muaj ib pluag siab hais tias yuav kom nej phem. Hnub no peb xav kom nej zoo thiab ntshaw kom nej tsim txiaj dhau lawm ces tej tus cov niam cov txiv ho hais tau los puav tshaj los puav dhau los nej txhob tu siab. Muaj qee qhov nej cov hluas ho ua tau qhov dhau lawm los peb twb zam txim rau nej hais tias peb tsis ua txim, peb coj los qhuab qhia kom nej zoo xwb no ces yog no peb yuav los haus ib lauj npias xa mab khis ua qhov kawg. Leej twg txawm muaj qhov kev tsis zoo los muab haus ntxuav ua quav ua zis kom ua huab ua cua mus na. Es yuav haus los ua siav ua zog los ua phooj ua ywg, los ntxiv laj lim tswv yim los ntxiv kev txawj kev ntse, kom nej mus kawm ntawv kawm kom laib, kawm qeej kawm kom tau, tshwj tshwj xeeb kom nej muaj txoj kev sib hlub. Yav tas dhau los koj txawm hais siab kuv, kuv hais siab koj los txhob muab ua kev xav rau hauv lub siab, txhob muab kev cim rau hauv yus lub paj hlwb na. Yog no yuav los nrog nej sawv daws tsoo khob txhua tus es seb cov niam cov txiv xws li txiv Nkaj Vas los yog Xeeb lawv cov hluas los yog txiv yawg Nyiaj Kos lawv ho muaj lus dab tsi no los lawv los tham rau peb mam tsoo khob xu thaib, thiab nej cov hluas cov nab hias na, nej ho muaj dab tsi no los nej ho los tham me ntsis me ntsis thiab na. Kuv hais no na, ho yog ib tug txiv neej txiv yaig thiab, seem saud los kuj yog ib tug ua kev cai dab qhuas thiab ntawm peb cov Hmoob Vaj thiab. Ces kuv hais no rau nej cov tub kawm sawv daws, cov lus phem yav tag peb cov niam cov txiv peb tau chim hais rau nej los tsis pub paug rau nej, tsis pub raug rau nej cov tub kawm na. Tauj no mus hmo no yog hmo nej txiav txim siab, pauv siab pauv ntsws lawm, txhob cia peb rov qab muaj zaum luam zaum ob zaum peb ntxiv lawm na. Hnub no nej pauv siab pauv ntsws, nej yuav los mus ua ib co tub los mus kom txawj txuj txawj ci, kawm ntaub kawm ntawv kom tau nce qib, kawm qeej los kom tau zoo. Nej yuav los tuav peb Hmoob li txuj ci, yuav los tuav peb Hmoob lub hwj chim. Hais txog peb ua neeg nyob, ces yeej kawg kawm mus ua ntaub ntawv mus ua nais khu. Dhau nais khu lawm, yuav los paub kev cai dab qhuas, yuav los mus coj kwv coj tij xwb. Es tsuas muaj kom nej cov kwv sawv daws los cov tub sawv daws, tsuas muaj kom sawv txhais hauj vam, kawm qeej kom tau qeej, kawm ntaub kawm ntawv kom tau na, txhob chim na. Tsoo khob kom txhua txhua nej txhua leej txhua tus. Kawm sawv daws na. Koj lub qhuav xwb sav. Hliv sob, niag lub ntawd qhuav xwb las. Haus los? Yog ces haus ces kuv ib qho ntxiv rau. Na, zoo siab txhua tus na. Txawm hmo no uas lo lus tsis tau qhib qha los tag kis kom uas sawv daws lub siab lub ntsws kaj nrog lub xyoo tshiab no qhov ib qhov ob kom kaj nrog lub ntuj kaj na. Ces zoo siab haus na. Kuv hais no, tag nrho nej 12 leeg no, Hmoob Vaj Hmoob nej cov qeej, tab twg tshuab, kuv kho rau coj los ua tau raws li hnub no nej tau lais tshis nej cov tau ntawv no ces nej cov me tub me nyuam, leej twg ho tsis muaj peev xwm lawm, yuav mus kawm ntawv los tuaj lais nyas dawb paug rau tus nim no sib khwb pab, tus sib khwb no ua tus tuaj nyiaj txiag. Kuv mas yuav txiav txim siab mus kawm ntawv na, mas qhov kuv los muab xav rau npaum no hnub ces kuv yuav kawm ntawv li. Hais dawb paug tus twg na, ho yog hais qhov peb xub nyuj thiab peb xub nyuj kom nej kawm txoj kev cai dab qhuas no coj los mus zog teb chaws, pauj zog teb chaws. Tab sis mas nej ua nim no twb tsis tau hais kom nej ua tag hnub tag hmo, ib hnub no kom nej muab 2 xuab moos coj los mus ua nej qhov txoj hauj lwm. Mus tom hav zoov tsis muaj qeej los yuav tuaj xuav na, kuv tuaj tham li no xwb, cov me nyuam nej hnub no tod kom nej kawm yam twg los kom qhib kom ua kev txwj laus neeg rau luag kom saib nej cov me nyuam. Tuav tus tsev Hmoob dab tsi los tuaj rau qhov no yog peb cov me nyuam tag nrho. Kuv hais lo lus no xwb na, sawv daws zoo siab es sawv daws ua koom tes sib hlub na. Na, qhov kawg kuv rov qab hais ib qho ntxiv rau nej yom. Hmo no peb tsis tau cav tam tab laas rau uas nej tu nej cov tsiaj na. Ces tus maum nyuj kuv uas npaj siab yuav rau nej ntawd tuag lawm, tab sis tseem tshuav tus nyuam heev thiab tshuav ob tug npua na. Ces tus loj twb yuav xya os, ces tshuav tus me, ces nyaj tsis ntev no tshov lawm thiab. Ces nej cov hluas uas muab xyuas, nej cav tam tab laas rau nej, phwj tias nej cov muaj khub qhab nab no na, es kom nej sawv daws hais tias muaj npe nyob rau hauv hais tias muaj, tsam no tshuav peb tug tsiaj, xws li ib tug yog tus nyuj tus nyuam heev, ob tug ces yog maum npua, ces ib tug twb yog xya. Ces qhia ntawd rau nej, nej cov muj ces tseem tshuav tsav thiab tshuav npees thiab tshuav leej twg, tshuav txiv qha. Ces nej muab nej cov muj khub hu tuaj ua ke, seb nej sib xav li cas. Es tom qab mus leej twg txawm ho tuaj pub zog thiab ho tsis tau tuaj pub no los nej ua siab loj sib zam na. Ces kuv tus tswv kuv los hais li ntawd rau nej sawv daws txhua tus, ces uas nej rau rau siab kom nej ua tau hauj lwm zoo rau cov niam cov txiv. Nej tuaj ntawm no lawm tej zaum lawv txhua tus niam txiv lawv yuav hais tias yog no ces tuaj ces yuav ua qhov zoo rau nej no ces ho hais tau los puav siab qis los nej txhob tu siab na txhua tus na. Ces uas kuv laus kuv yuav hais rau nej cov me nyuam sib ntsib dua na ib tsoom niam cov txiv cov kwv cov tij, ua tsaug ntau. Qhov no yog qhov los xam luaj cov me tub me nyuam kom rau siab kawm qeej thiab rau siab kawm ntawv, kawm kom cov thiab kawm kom tau qhab nej zoo, xeem kom laib na. Es ua tsaug ntau, sib ntsib dua.